Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵала ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа Галеи, Тҟәарчали, Очамчыреи, Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы аиԥыларақәа мҩаԥигеит. Дарбанызаалакгьы згәабзиара еицәахаз ауаҩԥсы зегь раԥхьаӡагьы ацхыраара ласы ашҟа адырра ҟаиҵоит. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа уажәазы ацхыраара ласы аусзуҩцәа рус акырӡа еиҳахеит. Иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩы Борис Виктор-иԥа Адлеиба диижьҭеи 90 шықәса ҵит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниеи, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуи, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанбеи Галеи Тҟәарчали ирҭааит. Афымца лашара, амаининг уҳәа егьырҭ азҵаарақәа ирзааҭгылеит аиԥылараҿы. Аилатәара амаининг азы амыругақәа ралкаареи урҭ раҿыхреи иазкыз азҵаарала ихацыркын. Убас иазгәаҭан Гал араион аҿы аферма дуқәа рнаҩсгьы ирацәамкәа акриптоԥара арҳага амыругақәа ззықәгылоу рҿгьы ишаҿырхуа. Аоператив штаб иаԥҵаз ала аусурақәа мҩаԥысуеит, уажәы иаҳа иақәырӷәӷәаны иаарԥшыз алакәымхара ақыҭаҿы амаининг фермақәа, урҭ иахьа иаҿыхуп. Иара убас Гал аҩныҵҟа ақыҭақәа рҟынгьы имҩаԥысуеит аусурақәа, уи есымша уахь ақалақь ахь иҳашьҭуеит. Шаҟа цыра ԥшааз, измыхыз, насгьы уи адагьы иара измаз аштрафқәа ирықәырҵаз, урҭ зегьы уахь Аҟәа аоператив штаб ахь иҳашьҭуеит. Насгьы 74 цыра аҩнқәа рҟын ҩба-хԥа ахьыҩнагылақәазгьы актқәа ҩуп, ирымхуп. Гал араион аҿы афымцамч ахархәара уахыки-ҽнаки рыла 180 000 киловатт ыҟоуп. Аԥсны зегьы аҟынтәи Гал иқәынхо ауааԥсыра рахьтә иаҳҳәап, аӡәы ихы иаирхәо афымцамч зегь реиҳа еиҵоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ашәахтә ашәараҿгьы егьырҭ араионқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, аҭагылазаашьа еиӷьуп. Аелектроенергиа ахәашәарагьы ҳалацәажәеит. Астатистика ишарбо ала, Гал зынӡагьы ашьҭахь игылаӡам. Иаҳа ирацәаны еизызго раионны иԥхьаӡоуп. Ԥшьышықәса рзтәи арбагақәа инарықәыршәаны, афымцамч азы араион 30 миллион мааҭ рҟынӡа ауал ақәуп. Афымцамч ахәа ахьырымшәо аҭыԥқәа рҿы алашара аамҭа-аамҭала идырцәоит. Уи аҩыза аҭагылазаашьоуп, избанзар иара планны иоуп, есымза ақыҭа шаҟа афымца лашара ахәа изыргаран иоуп. Убри аплан аҟынӡа ианзымҩеилак, аратәи Черноморэнерго аиҳабы иҳәоит, абри ақыҭаҿы аԥара аизгара апоказательқәа шмаҷу ҳәа. Нас ус ирымоуп дара хымш арцәара, аха ҳара администрациа ҳганахьала анхаҩцәа лашарада иааҳмыжьырц азыҳәаны ҳрыҳәан иҟоуп убыс мышкы еиҳамкәа алашара дырцәарц. Избанзар, уи шыжәдыруа еиԥш, алашара ари амаининг иаҿу ихҟьаны даҽа шьоукы ахаа рмоуроуп. Избанзар, ажәы ҳазҭагылоу аамҭа аԥхынра зегьы рзын ишоуроуп. Убри азын алашара ҩымш-хымш ирцәаны ауаа ирымоу, ауаа аԥхасҭа рнамҭарц азыҳәаны, мышкы еиҳаны алашара арцәара азин рымаӡам. Аилатәараҿы иазгәаҭан ҳтәылаҿы афымца еихшарҭақәа ироуа ақәыӷәӷәарақәа ахьыҳараку иахҟьаны афымцамч аҭагылазаашьа арҽеира шаҭаху. Аҵыхәтәантәи аилатәараан апрезидент адҵа ҟаиҵеит аҳәынҭқарра ахадеи администрациеи иахьатәи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи араионқәа рҿы ицаны иҟоу аҭагылазаашьа лабҿаба ибаны иалацәажәарц. Иҳамоуп аграфик, убри аграфик ҳақәныҟәоит, еилаҳкаар ҳҭахуп араион аҿы иҟоу аҟаҵарбақәеи ирҳәо иара ахаҭа аҭагылазаашьеи ҳара ишаҳбо еиқәшәо-еиқәымшәо. Амц ҳмеибажьаларц, иҟоу иаартны, уаҩҵас лабҿаба ҳааицәажәаны, нас ахәшьарақәа ҟаҵаны, аҭаацәара ахшьаалақәа азура азҵаарақәа иқәгылоу шәара ижәдыруеит, иахьа аковид ҭагылазаашьа ыҟоуп, иахьа амайнинг, акриптовалиута ҳәа абри, уи ара ичымазара дуны иҳалалан иҟоуп, арахь инеиқәыржь-ааиқәыржьуеит, идырбылгьоит ари азҵаара. Иахьа уи ахархәара Аԥсны закәанла ишьҭыхны ишамоу усгьы зегьы ижәдыруеит, апарламент ақәҵарақәа аднакылахьеит уи аганахьала. Абри зегьы-зегь ҳалацәажәоит, даара ицәгьоуп апроблемақәа иҟоу, аха сгәы иаанагоит, ажәларгьы ҳаргьы ҳнапы еикәыршаны уи азҵаарақәа ҳара уаҩҵас иҳаӡбап, ажәлар ирыхәо ҟаҳҵап ҳәа. Иара убас аилатәараҿы Гал араион аҟны акоронавирустә ҿкы аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ачымазара зыхьуа акырӡа акәымзаргьы, рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ковид-19 зцәа иаланы иалыркаауа иахьазы 70-ҩык инарзынаԥшуа иҟоуп. Аиԥш зеиԥшу аилатәара мҩаԥган Тҟәарчал араион аҿгьы. Араҟа иазгәаҭан 11 мзы ирылагӡаны 28 ферма ҿыхны ишықәгаз, аусурақәа иахьагьы ирыцырҵоит. Ара зегьы-зегьы ҳара ҳаивагыланы иҟаҳамҵар, хәшә ҳамаӡам, ҳаилибакаароуп, агәынхара ҟамлароуп, аизхәыцра ҟалароуп. Ара сара еилыскаауеит ибзианы, ари атема даара иуадаҩу темоуп. Ари ицәырҵижьҭеи фба-быжьба шықәса раҟара ҵуеит. Ауаа џьарџьқәакгьы рымоуп. Уи зегьы-зегьы ҳара иҳазеилымкаауа аус аҟаӡам. Аха сара азҵаара сымоуп зегь рахь, сыбжьы заҳауа рахь. Иаҳа абыржәы Аԥсны иқәынхо убра заҟа процент ирымоу са исыздырам, аха ирацәаҩуп иахьа измоу, амайнинг аҩны ирымоума, анс ирымоума, ҩба рымоума, 10 рымоума, аха иаҿуп ауаа. Шьоукы агәаҟра азыҳәа иаҿуп, изеицәаҳӡари, шьоукы аԥара ду рымоуп, аԥара ахҭынҵаны иаахәаны иқәдыргылоит, аԥара аладырҳарц иаҿуп. Ари ус уажәы зегьы иаарахеит азакәан ала, апарламент абра дтәоуп адепутат, идыруеит ирыдыркылаз ақәҵарақәа, уи ҳара ҳақәымныҟәар ҟалаӡом, избанзар аҽԥныҳәагь ҳарҭоит дара адепутатцәа зыбжьы зҭиз, абри шәа шәаҿагылаӡом, ақәԥара ҳара закәанла иҳадаҳкылеит, аха шәара аус ишахәҭоу инашәыгӡаӡом ҳәа. Убри аҟынтәи ҳаргьы ҳаилышәкаар сҭахуп сара, ара ҳара ҳаиӷацәаны ҳааӡам. Ара ҳҩыза дҟалоит, ара ҳашьа дцәырҵуеит, ара ҳҭынха дцәырҵуеит, аха иахьа иаҭахӡам, иауӡом ҳәа аԥҟара анышьақәгылоу Аԥсны аҳәынҭқарраҿы, гәык-ԥсыкала ҳара ҳадгьыл бзиа ҳбозар, ҳҳәынҭқарра ҳацхраарц ҳҭахызар, ҳасвет мыӡырц, иҳацәымпыҵанҵәарц, иҳацәмыӡырц ҳҭахызар, абри аус аамҭала ҳаанкылароуп зегьы. Ҳаҟәыҵроуп абри аус. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам ари. Аилатәараҿы акоронавирус ԥшкы аҭагылазаашьагьы иалацәажәеит, иазгәаҭан Тҟәарчал араион аҿы уи ачымазара зыхьуа 78-ҩык шыҟоу. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала имҩаԥысуа аилатәарақәа егьырҭ араионқәа рҿгьы ирыцҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Анаҩс Гәылрыԥшьи Очамчыреи Аҟәеи рраионқәа рҟны аиԥыларақәа ирыцҵан. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа аизара аартуа активи атәыла аиҳабыреи бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит амшхәаԥштәаҿы иқәгылоу азҵаарақәа ртәы. Изныкымкәа урҭ атәыла ахада иусбарҭеи аминистрцәа реилазаареи рҟны излацәажәахьоу роуп, аха иахьа иааит аамҭа уи араионқәа рҟны ианалацәажәатәу, иҳәеит Гәылрыԥшь араион ахада. Раԥхьаӡа иргыланы аилатәараҟны ирзааҭгылеит афымцамч ахархәареи изакәанымкәа аус зуа акриптофермақәеи рызҵаара. Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәафымцамч аҟәша аиҳабы Зураб Ханагәуа иҳәеит, атәыла ахада идҵала аштаб анаԥырҵа анаҩс имҩаԥыргаз агәаҭарақәа афымцамч ахархәара 47 мегаватт рҟынтәи 16,7 мегаватт рҟынӡа ишыларҟәыз. Аха уи иаанагаӡом афымцамч апроблема араион аҟны иӡбоуп ҳәа. Уахыки-ҽнаки Гәылрыԥшь араион аҟны рхы иадырхәо афымцалашара анормақәа шәырхыԥоит, уи азҵаара иаарласны иӡбатәу акы акәны иҟоуп, лҳәеит аекономика аминистр Кристина Озган. Убри аан араион ахада дазааҭгылеит, араҟа аферма дуқәа ҳәа акгьы шыҟам, имаҷу акрыҟазар, урҭгьы иаарласны рҭыԥ ишықәҵахо атәы иҳәеит иара. Ӡбашьа змам проблема ыҟаӡам, уи зегьы аамҭа аҭахуп, иҳәеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа. Зегьы-зегьы ақәгашьа амоуп, уигьы аамҭа аҭахуп, уи иаразнак ус иузаҟамҵозаргьы, мызкы, ҩымз рыла, аха уара ухаҭа уаналаҟьашьым. Зегьы-зегьы ибзианы ирманшәаланы, уаҩҵас аус адулартә еиԥш Аԥсны ауаҩы изеилибамкаауа ҳәа аӡәгьы ҳааӡам. Уара ухаҭа уахьалаҟьашьым. Убри азҵаара маншәалан иӡбахо. Уи знапы иалаку аус иара ахаҭа арҽеира даннеилак, ауаҩы иоуҳәогьы иудыруеит, иара иуеиҳәогьы иудыруеит, шәшеицәажәо, уа ишьақәнаргылоит иара ахаҭа аҭагылазаашьа. Ари аӡә уа џьара далаҟьашьны, дацраԥшьны даныҟоу, нас аицәажәарагьы даара ицәгьахоит, аимакгьы хылҿиаауеит, аиҿакгьы хылҿиаауеит, уи ҳара иаҳамбо ҵаҟа заҟа проблема аҵои? Иаҳҳәар иаҳа еиӷьӡами? Анаҩс аилатәараҿы ирылацәажәан араион аҟны ашәахтәқәа реизгара азҵаара. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит Гәылрыԥшь араион ашәахтәқәа реизгара аҟәша аиҳабы Асҭамыр Бжьаниа. Убасгьы иазааҭгылан араион аҟны акриминогентә ҭагылазаашьа. Иааидкыланы 38 ацәгьоурақәа рҟынтә 30 аарԥшуп. Гәылрыԥшь араион аҟны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы иҳәеит аҳақьым Гәырам Шьаууа. Атәыла зегьы аҟны еиԥш, араҟагьы ачымазара ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Иахьатәи аамҭазы амбулаториала 160-ҩык инарзынаԥшуа коронавирус зыдбало ауааԥсыра рҽырхәышәтәуеит. Аҿк чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацымларц азы иаҭахуп ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҟны аҿыхьчара, иҳәеит иара. Аҵыхәтәан излацәажәаз зҵаароуп имариамыз аҵара ашықәс шыхдыркәшаз атәы. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит араион аҵара ҟәша аиҳабы Дмитри Габлиа. 2021-тәи ашықәс хәба ҳәа ихдыркәшеит 93-ҩык, ибзианы 431-ҩык, хԥа ҳәа 979-ҩык. Атәыла ашколқәа зегьы рҟны еиԥш араион аҟынгьы аҵара шықәс иалагӡаны ирықәныҟәон асанитартә нормақәа зегьы. Иара убасгьы Дмитри Габлиа атәыла аиҳабыра иааидкыланы араионтә школқәа рҟны иҟоу апроблемақәа ртәы рзеиҭеиҳәеит. Аҵыхәтәаны аизара ахыркәшо Гәылрыԥшь араион ахада иҳәеит иқәгылоу азҵаарақәа зегьы рыӡбара нап шадыркуа атәы. Сгәаанагарала, абра азҵаарақәа иқәиргылаз Аԥсны Ахада ӡбышьа змам зҵаараӡам. Ӡбышьа змоу зҵаароуп. Уи уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь зегь рыла араион аҟны ҳманшәалоит ҳәа шәасҳәаӡом, аха агьырахь аус зуа зегьы агәрагара ҳарҭоит, ҳаргьы агәра ҳгап ҳәа сгәы иаанагоит, уаҵәтәи аԥеиԥш иахьатәи аасҭа акырӡа еиӷьхап ҳәа. Аилатәараҟны иҳәаз арбагақәа зегьы иааидкыланы егьырҭ араионқәа ирыҿурԥшуазар ицәгьам ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Гәылрыԥшь нас иахьа иахьыҟоу аҭагылазаашьа нас зегь раасҭа иуадаҩ ҳәа уԥхьаӡом, избанзар иара аенергетика кризис иҟоу, арҭ нас изакәаным ахы иадырхәо амашьынақәа убарҭ рганахьалагьы ҳаҭагылазаашьа иаҳа идыриашеит, иаҳа изларҳәолагьы иара аҭагылазаашьа шыҟоу алагьы. Нас иара алашара инырхуа иуала ирымбо убри аҟынтәи аҭагылазаашьа ибзиаӡоуп ҳәа ыҟам, аха егьырҭ араионқәа раасҭа иахьреиӷьу ыҟоуп. Убри аҟынтәи нас аус мҩаԥыргозар акәхап, анаҩсангьы иҵегь мҩаԥыргараны иҟоуп. Уи изы аҭагылазаашьа, иахьа Аԥсны иҟоу аҩыза аҭагылазаашьа ара Гәылрыԥшь ани ачымазара аганахьалагьы ҽакала иҟалаӡомызт, уигьы азҳара иаҿуп, иара специалистцәа излаҳарҳәаз ала, аҭагылазаашьа ҳазлацәажәоз ала, иҵегь ацхыраара рҭахуп, ирымоуп иара ахәшәтәырҭа, аҳәынҭқар ацхыраара ахьаҭаху, макьана иахьа ирыдыркылоит ачымазцәа ирымоу ахәшәқәа, аха аԥхьаҟа аҭагылазаашьа аҽамԥсахыр, уажәтәи иҟоу ала рымчқәа зымхар ауеит, иара усгьы ацхыраара шроу иҵегь ацхыраара рҭаххоит. Нас урҭ зегьы-зегьы аилацәажәара аҳәынҭқар иҟынӡа инаҳгоит, ԥсыхәа змоу ала ацхыраарақәа раҳҭоит. Иара убас аусуратә еиԥылара мҩаԥган Очамчыра араион аҿы. Араҟагьы афымцамчи амаининги рызҵаарақәа ирзааҭгылан. Амшын Еиқәа афымцамч Очамчыратәи аҟәша аиҳабы Мизан Зарандиа иқәгылараҿы дазааҭгылеит афымцамч иамоу ақәыӷәӷәара еиҳа ишагхаз. Убри аан иазгәеиҭеит афымца ахә ахызшәаауа даара ишмаҷу. Аиԥылараҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит Очамчыра араион ашәахтәқәа рыҟәша аиҳабы Адгәыр Багаԥшь. Араион аҿы акриминогентә ҭагылазаашьа далацәажәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Очамчыратәи аҟәша аиҳабы Ахра Чагәаа. Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа инаҵшьны иазгәеиҭеит иахьа араион аҿы имаҷымкәа апроблемақәа шыҟоу. Атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа араион ахадара рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит ицәыргаз азҵаарақәа зегьы иахьынӡауа рыӡбара алыршазарц. Амш иалагӡаны аусутә еиԥылара мҩаԥган Аҟәа араион ахадараҿгьы. Иаартны ҳаицәажәар иаҳа еиӷьуп. Убри азыҳәаноуп ҳара абра ҳзоу апрезидент иқәҵарала. Идҵа ҳамоуп. Ҳара араионқәа ҳрылсны иҟоу аҭагылазаашьа уаҩԥсҵас гәаартыла ҳаицәажәарц. Амилициа зынӡа иара иусӡам амаинингқәа рышьҭаланы аԥшаара. АСГБ ус зынӡа иусӡам амаинингқәа рышьҭаланы аԥшаара. Ус идҵас ирыдуп акәымзар. Иахьа ауаа рҭагылазаашьа даара ицәгьахеит ачымазара аҿкы иахҟьаны, иашоуп, апроблема дуқәоуп, ахәшәқәа ауаҩ дызмыхәо. Убра иахәҭоу алашара ахә наганы иахьабжа узшәар, уаҵәы ашьҭахь ҽа бжа хәыҷык алоуҵар, ашықәс анынҵәо џьара хәыҷӡак уааихар, абыс ами ишааҳҵаша зегьы. Иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩы, апартиа Аԥснытәи аобласттә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Виктор-иԥа Адлеиба диижьҭеи 90 шықәса ҵит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, атәыла аиҳабыреи ауаажәларреи рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан игылоу Борис Виктор-иԥа ибаҟа амҵан. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурыхи Борис Адлеиба ихьӡи узеидымго еицуп. Иара апартиа Аԥснытәи аобласттә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан ҳреспублика азы еиҳа иануадаҩыз аамҭақәа раан. Аха Борис Виктор-иԥа ихаан ауп Аԥсуа телехәаԥшреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети анаадыртыз, уи азы ақәҵара рыдыркылеит Москва. Урҭ ашықәсқәа рзы еилыхха иааԥшит Қырҭтәыла анапхгара Аԥсны автономтә республика астатус шамырхуаз иахьакәымзаргьы уаҵәы. Убри азоуп аԥсуаа амилаҭ хақәиҭратә қәԥара амҩа изанылаз. Урҭ дарӷьажәҩан дрывагылан Борис Адлеиба, Қырҭтәыла апартиа анапхгара уи шыргәамԥхозгьы. Борис Виктор-иԥа иџьабаа акыр ирацәоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Москвантәи иаагара аус аҿы. Иара ишкол дааӡамҭоуп уҳәар алшоит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Асовет ҳәынҭқарра шеилаҳауаз убаратәы иҟан. Усҟан аԥсуа милаҭ рхаҭарнакцәа Лыхнашҭаҿы рнапы зҵарҩыз аҭоурыхтә шәҟәы зегь раԥхьа инапы аниҵеит апартиа Аԥснытәи аобласттә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Адлеиба. Убри ашьҭахь иаразнак имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭыртәит Қарҭаа. Ҷлоу ақыҭа иааӡаз, Очамчыра аџьабаа зызбаз, Тҟәарчал Аҟәа аус зухьаз, Аԥсны 10 шықәса ианы дахагылан. Урҭ 10 шықәса рыҩныҵҟала илшарақәа маҷӡам. Ажәлар дырзааигәан, хара ихәыцыз уаҩын, политикаҿы иналукааша уаҩны дҟалеит. Анҭыҵгьы дыздыруаз рацәаҩын. Аимадарақәа иҟаз, идырруа, иидыруа зегьы уи Аԥсны иахәон. Коммунист аамҭа иалшоз, Аԥсны азыҳәа, аԥсуа жәлар ҳзыҳәа, аԥсуа культура, анаука аҿиаразы илшаз рацәоуп, аамҭа иалшоз илиршеит. 80-тәи ашықәсқәа рзы СССР иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәас иалхын, аԥсуаа рмилаҭтә хықәкы Асовет напхгара рҟынӡа анагара зылшоз Владислав Арӡынба, Борис Адлеиба, Алықьса Гогәуа, Виолетта Агырԥҳа, Фазиль Искандер, Руслан Аршба. Дара рџьабаа акыр ирацәоуп, аамҭала акәзаргьы, Аԥсны аҭынчра аиқәырхара аус аҟны. Борис Виктор-иԥа аҳәынҭқарратә усқәа инапы шрылакызгьы, илаԥш рхын иқыҭауааи ижәлантәқәеи. Абри ҳа ҳаиашьараҿы данихынҩыҵиха нахыс, аҵарагьы бзианы иҵон, ауаҩрагьы бзианы илан, аиашьарагьы дара ҳиеигәырӷьо ҳаҟан, абри аҩыза аҵеи дахьҳазиз, дахьизҳауа, ҳара ҳтәы мацара акәымкәаны, аиашьара мацара акәымкәаны, ҳАԥсны даҵеины изҳауа убыс дҟалеит иара. Иусураҿ даныҟаз, убри аамҭақәа аныҟаз ишыҟаз жәдыруеит ақырҭқәеи ҳареи ҳус шыҟаз. Аха убригьы изакәызаалак шьҭахьцарак имаӡамкәан зегьы даҿагылон иԥсуаа жәлар, ижәлар рзыҳәан. Исзеиӷьу ак сзыҟаҵозар ҳәа, абас еиԥш дцон иара. Борис Виктор-иԥа Адлеиба СССР иреиҳаӡоу Асовет адепутатс даныҟаз, 49 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит. Сынтәа Аԥсны инарҭбаан иазгәарҭаран иҟан Борис Виктор-иԥа ииубилеи. Иара амҩаԥгаразы еиҿкаан аҳәынҭқарратә комиссиа, аха уи ахыргара акәхеит ачымазараҿгьы иахҟьаны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Борис Виктор-иԥа Адлеиба игәалашәара иазку адырраҭара Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи апрограммаҿы ишәыдаагалоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы акоронавирустә ҿкы амҽхак арҭбаауеит. Уи иаҿагыланы ақәԥара иаҿуп аҳақьымцәа. Аԥсны ахәышәтәырҭақәа рҿы хацәнамырха ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа рџьабаа азы иҭабуп ҳәа рарҳәоит ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭаз ачымазара зхызгаз ауааԥсыра. Урҭ дыруаӡәкуп Нодар Кәыҵниа. Иара аҽыхәшәтәра дахысит Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы. Амедицинатә персонал зегьы ҭабуп ҳәа раиҳәоит. Больница сахьнеиз, Кьышьмариа Мадонна Карбеевна дсықәшәеит. Дсықәшәан, сгәалҭан ацәа кын, сышьҭалҵеит. Сашьҭалҵеит, уи зегь ҟалҵеит, ацәа кит. Ауха сааҭ 4 рзы, 4 рыбжаз, сеиқәаҵәахо салагеит. Амедсестрацәа вообще закәи, за какие дисциплины имеют, это ужас один. Ашырҳәа иааит, уажәыҵәҟьа ҳасуеит рҳәан, иасит. 10 минуҭк мҵыкәа дааит. Даан, са избаӡом, акгьы сыздырӡом. Даан, ара дтәоуп, ашә акуп, агәырқәа анахь-арахь зегь сзаалҵоит, зегь рыла, зегьы амедсестрацәа, зегьы аиҳабы иналаркны амедсестра, зегь ршьапы иқәгылоуп, аӡәы анахь дцоит, аӡәы арахь дцоит, аха ушьҭа илашо иалагеит. Бзиоуп. Ус шәааз акәымкәа, ус лҳәоит, я хотел вас, лҳәеит, Гәдоуҭа отправить, но, лҳәеит. Значит, вы мои пациенты, лҳәеит, очень шәыбзиахеит, зегь рыла шәкәаԥӡа шәыҟоуп, лҳәеит. Абра снапы алҭан, абра илшеит, ашә акит, шәыбзиахеит, лҳәеит. Убри лҩыза аврач, са исҳәеит убра санааз, ателевидение снеин исҳәоит, сҳәеит. Убри лҩыза аврач ацхыраара лҭахуп. Абыржәы исаҳауеит, абаллонқәа ааргеит, рҳәеит, кислородный. Уи сара уа ӡына хәыҷык аан, убри ала дыхание ҟасҵон. Уажә иааргаз бзиоуп. Санылылҩаауаз ус лҳәеит, Кәыҵниа, лҳәеит, шәара, лҳәеит, ушьҭа акгьы шәыхьӡом, лҳәеит. Абри изыхьуа, лҳәеит, изыхьуа ишәлырхыр ауеит, лҳәеит. Уахынла ашьыжь инаркны уаха хәлаанӡа аҩны змам дзусҭада, убра абольницанӡа шҭагьежьуа, убра дҭагьежьуеит. Аковид чымазара зыхьуа аӡәырҩы ахәышәтәырҭақәа рҿы ргәабзиара шьақәдыргылоит. Араҟа дара ироуеит еиуеиԥшым ацхыраара. Дарбанызаалакгьы згәабзиара еицәахаз ауаҩԥсы зегь раԥхьаӡагьы ацхыраара лас ашҟа адырра ҟаиҵоит. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа уажәазы ацхыраара лас аусзуҩцәа рус акырӡа иеиҳахеит. Арахь аҭел ирзасуеит еиуеиԥшым ачымазарақәа реиԥш ковид-19 зцәа иалоугьы. Дара аӡәгьы мап ицәырымкӡац, уимоу, ирымоу алшарақәа зегь рхы иархәаны, ианаамҭоу аҭыԥ аҿы анеира иазыхиоуп. Ацхыраара лас аусура шеиҿкаау ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ачымазара иаҿагылан ахәышәтәырҭақәа рҿы уахи-ҽни аус зуа реиԥш амедицинатә цхыраара лас Аҟәатәи аҟәшаҿгьы еснагь иазыхиоуп иаарласны ацхыраара аҟаҵара. Араҟа аус зуа аҳақьымцәа аҭел ишаарзаслак ршьапы иқәгылоуп. Уи азыҳәан дара еиқәшәоуп иақәнаго мыругала. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара лас астанциа иатәу абригадақәа ԥшьба ауааԥсыра рымаҵ руеит. Уахыки-ҽнаки абра Аҟәа ақалақь иаҵанакуа, Аҟәа араион ҳәа иҟоу иахьаҵанакуа, убырҭ зегьы ахыҵыхәа зегьы-зегьы территориала ҳара ҳнапаҵаҟа иҟоуп, ацхыраара лассы медицинатә аганахьала изҭаху зегьы-зегьы ҳа ҳахь иасуеит. Ари апандемиа ицо аҵыхәала шәҵаауазар, уи аҩбатәи волноуп ҳәа ацәқәырԥоуп абыржәы ицо, ижәдыруеит зегьы. Абри аԥхьатәи ацәқәырԥа анцоз абри ачымазара аӡынра еиҳарак абас ианыҟаз, усҟан ҳара ҳаҿагылан, иахьагьы ҳәарада ҳаҿагылоуп, аха усҟан иаҳа абри аучение ҳасабала есыҽны аинструктажқәа иахыжьуа абригадақәа иҟарҵаша, ишыҟарҵаша, аусушьа ишымҩаԥгатәу, избанзар ара ацхыраарада аҽыхьчара ацуп. Ацхыраара ауаҩы иуҭоит ачымазаҩ, аха уаргьы ухы ухьчароуп, егьырҭ иара иҭынхацәагьы зегьы-зегьы, убри зегьы-зегьы еицҿакны аус анаумыруа, алҵшәа ҽеихаӡом. Убри азыҳәан ҳусура абри ишахәҭаз ишьақәыргыланы, нас абри, урысшәала иуҳәозар, человеческий фактор, ауаҩы ихашҭыр ауеит, нас ауаҩы ариаҟара аусура ахьырацәахаз ауаа, аусзуҩцәа ааԥсаны, ауаҩы иааԥсаз акы ихашҭыр ауеит, агәыбӷан узимҭо. Убри аҟынтәи аинструктажқәа есыҽны ҳахысуан. Абра аус зуаз зегьы-зегьы убри алҵшәа бзиан иалҵны иҟоуп, иахьа иумбар ауӡом, избанзар ҳара уажәтәи аҩбатәи ацәқәырԥа ицо ачымазара ҳахьҭалаз имарианы аус ҳуашәа убыс избоит, избанзар аԥхьатәи ацәқәырԥаҿы ҳҵара иацнаҵеит, ҳаилкаара иаҳа ишьҭнахит, ҳусура иаҳа иаҳзыманшәалахо иҟалеит. Аҟәатәи ацхыраара лас аусзуҩцәа ачымазара иацәшәаны шьаҿакгьы шьҭахьҟа иҟамҵакәа русура иацәхьамҵкәа руалԥшьа нарыгӡоит. Асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит, иахәҭоу ахыхьчагақәа зегь рыла еиқәшәоуп. Аха русура еиҳагьы еиҳахеит ацхыраара зҭатәу ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара иахьацло. Акы заҵәык исҳәарц исҭаху, хыԥхьаӡарала ирацәоуп иара ачымазара. Убри ауп хьанҭара ҳазҭо, избанзар ацхыраара иаҭаху уи ҳа иҳалшоит, иҟаҳҵоит, ауаа ираҳҭоит, аха хыԥхьаӡарала ачымазцәа ианырацәаха, ҳаргьы ҳмаҷуп даара. Ара ачымазцәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит, аусуцәа рхыԥхьаӡара ишаҟац инхо ацхыраара лас аҿы. Убри зегьы-зегьы еилаҳкаароуп. Ара ачымазара иацлеит ҳәа ирласны иааганы ауаа аусура иаларганы аиҿкаара ус имариаӡам, избанзар атәы здыруа даҭахуп, урысшәала уҳәозар, аопыт змоу даҭахуп. Ацхыраара лас аусзуҩцәа уахыки-ҽнаки ирылагӡаны 50-60-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра ацхыраара рырҭоит, 450-ҩык рҟынӡа Аҟәеи Аҟәа араиони иахьаҵанакуа еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу ауааԥсыра хылаԥшра рырҭоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ачымазара аҿкы зцәа иалоугьы. Ковид ачымазара змоу ауааԥсыра аҩны ишьҭоу рацәоуп ҳәа иԥхьан ишысҳәаз еиԥш убыс иҟоуп. Абри аҩны ишьҭоу, ашора имамкәа, даҽа жалобак имамкәа, абас имҩаԥысуазар, урҭ аҭелла, урысшәала уҳәозар, аконсультациа рырҭоит, мышкы бжьыск, мышкы абас анализқәа аҩны инеины иргоит, убырҭ иахәаԥшны аполиклиника аусуцәа, аучасткатә ҳақьымцәа ҳәа иҟоу, убырҭ аус адыруло. Урҭ ирхылаԥшуеит, аҭелла ирзасны ирацәажәоит, ранализқәа хаҭала ианырбалак ашьҭахь, ауаҩы дшыҟоу иара ииҳәо ала убри зегьы шьақәдыргылоит. Убри аамышьҭахь иаҳҳәап, иҟоуп асатурациа ҳәа, абри ауаҩы ишьа акислород шаҟа процент алоу ҳәа изларыԥхьаӡо, абас анацәкьыс илахаҵаны игәарҭо. Уи асатурациа гәаҭо, ашора гәаҭо, абас зегьы-зегьы ахылаԥшуа ишааиуа, ауаҩы ихала ихигартә даҟазар аҩны дынҳажьуеит. Ихала изхымго, иаҳа ҽарцәгьоу ачымазара андәықәла, аучасток аҟынтәи ауаҩы аҳақьым ихылаԥшуа, ҳара адырра ҳарҭо. Ианаҭаху ааԥхьара ҳәа иҳарҭоит, иара ачымазаҩ мацара иакәӡам, аучастоктә ҳақьым ааԥхьара ҳаиҭар ауеит, ҳа ҳнеиуеит, ишора ҳшәоит ауаҩы, исатурациа ҳшәоит, аҩны дынхартә авозможность иман, убыс иҽихәышәтәыртә ицозар, иҭышәынтәалан зҳәаз еиԥш, абри ачымазара мҩаԥысуазар, аҩны дынҳажьуеит, ахыԥшылара иҭан уа дынхоит. Иамуӡозар, иаҽарцәгьозар ачымазара, аучасткатә ҳақьыми ҳареи ҳнеизхәыцны иҳадаҳкылоит убризы арешение, аҳақьым, дареи ҳареи абри ахәышәтәырҭахь дгатәума ачымазаҩ, мамзаргьы аҩны дынҳажьуа. Уи аӡбара анаҟала, нас дымҩаԥгахоит ахәышәтәырҭахь. Убыс ауп ишеиҿкаау уи амодель. Ажәакала, ацхыраара лас аусзуҩцәа ковид 19 зыхьуа ачымазаҩцәа рахь ицаӡом ҳәа иҟоу ацәажәарақәа ҵаҵӷәыдоуп. Абри ацәажәарақәа ицо ацхыраара лас ачымазара аҿкы змоу ауаа ацхыраара рырҭаӡом ҳәа, избан убыс изырҳәо? Ну, Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы са исызшәаҳәо. Уи за ажалаба ҳәа абра иааины аӡәы, ажалаба макьана иҳаимҳәац аӡәы. Аҭелла иаҳзасны иҳаимҳәац. Уи ажалабак аныҟоу, ма адиспетчер изамысыр, ма абра аӡә дмааир ирымҳәар, уи иаҳмаҳакәа иҟалаӡом. Макьана ҳара ари ажалабагьы анҳауа, иаразнак ҳахаҵгылан абри иҭаҳҵаауеит, изыҟалеи, ишԥаҟалеи, изыхҟьеи ҳәа. Ацхыраара лас аҳақьым хада Аслан Џьопуа иазгәеиҭеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы ацхыраара зырҭо еиҳаракгьы ковид 19 зыхьуа ауаа шракәу. Иаԥхьоз зегьы-зегьы ашора змоу роуп ауаа. Абри анкьа ачымазара иаҳҳәап, агәыхь чымазароума, ҽакоума, аҳақьымцәа ракәӡам изхашҭыз, ажәларгьы ирхашҭит. Аа, сгәы сыхьуеит, абааԥсы, шәааи ҳәа аӡәгьы даҳзамысыц ааигәа, ҽакы чымазарак ала, зегьы-зегьы иасуа, абри амца ашора рымоума, ҽак рымоума, абри аковид иацныҟәо, кәамаҵамақәа зегьы змоу убарҭ роуп ауаа иаҳзасуа. Ажәлар еилыркаароуп хәыҷык, рхы иеиҷаҳароуп аԥхьа, ауаҩы ихы деиҷаҳан, нас икәша-мыкәша иҟоу ауаа дреиҷаҳароуп, убризы аусқәа ааҳмырԥшыкәа, ари аҳақьымцәа медицина мацара иааиуеит ҳәа иашаӡам. Аризы ачымазара ҳазегьы ҳнапы неибаркны ҳаҿагылароуп. Ажәакала, аҳақьымцәа уахи-ҽни ааԥсарада руалԥшьа нарыгӡоит, аха ажәларгьы убри аан ахдырра аарԥшны ргәабзиара иазхәыцлароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба усутә визитла Никарагуатәи ареспублика даҭаауеит. Атәыла ахадареи Даур Ақаҩбеи реиԥыларақәа азгәаҭоуп. Уаҟа иалацәажәоит аҩтәылак русеицуразы азҵаарақәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистр иара убасгьы ихы алаирхәуеит Сандиниатәи ареволиуциа 42 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатә. 2008 шықәса цәыббрамза 3 рзы Никарагуатәи ареспублика Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит. 2010 шықәса цәыббрамза 10 рзы Аԥсни Никарагуеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеит. Афымца анхамҩеи акоррупциа аҿагылареи рзы азакәанԥҵара инақәыршәаны имҩаԥгаз апрокурортә гәаҭара алҵшәақәа ԥсыҽуп ҳәа шьақәырӷәӷәоуп. Ас еиԥш алкаақәа ҟаҵан атәыла апрокуратура ахада имҩаԥнагаз аизараҿы. Уи хантәаҩра азиуан апрокурор хада Адгәыр Агрба. Аизара иалахәын Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рпрокурорцәа. Урҭ алеишәа атәылахь рыҭоуп. Атәыла апрокурор хада апрокурортә гәаҭарақәа рзы ианынагӡатәу аамҭа арбаны ҷыдалатәи адҵақәа ҟаиҵеит. Апрокуратура ахада аусеилыргаратә усбарҭа аусзуҩцәа аԥхынгәымза 13 рзы дааныркылеит уаанӡа изышьҭаз Амиран Гьаргь-иԥа Лакербаиа. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура ахада апресс-маҵзура. Амиран Лакербаиеи арепатриациа аминистр Беслан Дбари, арепатриациа афонд атехникатә хылаԥшразы анџьныр Денис Ақаҩбеи заанаҵтәи реиқәшаҳаҭхарала арепатриациа афонд аԥарақәа 25 миллион мааҭ инацны ишыргаз ала гәҩарас ирыман. Урҭ рганахьала ашьаус хацыркын хәажәкырамза 23 рзы. Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа Денис Ақаҩба ҩымз ҳәа аҩнтәи абаандаҩра иқәырҵеит. Амиран Лакербаиеи арепатриациазы уаанӡатәи аминистр Беслан Дбари мшаԥы 23 рзы рыԥшаара рыларҳәеит. Иахьазы Амиран Лакербаиа даанкылоуп. Уи иус иахәаԥшразы Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭахь идәықәҵоуп. 3 шықәса ҵит иԥсҭазаара далҵижьҭеи Леон иорден занашьаз аибашьра аветеран Адгәыр Герхелиа. Иара аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дреиуан. БРДМ ҳәа изышьҭоу акәылӡтәы техника дақәтәаны дрылахәын Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа жәпакы. Аибашьра адәаҟны иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи аҳәынҭқарра аганахьала ахә ҳаракны ишьоуп. Адгәыр Герхелиа иԥсҭазаара далҵит 42 шықәса дшырҭагылаз. Иҭынхеит ахшара. Есышықәса аибашьҩы иԥсҭазаара даналҵ амш аҽны иҳаҭгәын иаҭаауеит иҩызцәа. Адгәыр Герхелиа дыздыруаз зегьы ирҳәоит аҭынч ԥсҭазаараҟны иара дышуаҩы аамсҭашәаз. Аибашьрааны мыцхәы иналкааны ихы ааирԥшит, аиаша азыҳәаны, ихы дамеигӡеит. Аҷкәынцәа раԥхьа дгыламзар, аӡәгьы ишьҭахь дымгылаӡеит. Деибашьит, седра атехника акы агхама, аха шаанӡа иара ҟаҵаны, ашьжьымҭаны еибашьра далацартә еиԥш абас уахьгьы, уахьгьы зегь рыла аманшәаларақәа иман даҟан. Чымазара ӷәӷәақәа ихьӡеит иара нас иԥсҭазаараан, чымазара дахҭакны даман. Абри ичымазароуп даҳцәызгаз акәымзар, аибашьра аганахьала иашоуп, нас, ахәрақәагьы иоуит, егьит, аха зегь дароуп. Ихәыҷқәа иааӡартә еиԥш, ихәыҷқәа дрыдтәалартә, дрыцныҟәартә еиԥш, аамҭа иман дыҟан, аха нас ари шаадыруа еиԥш, ишнеиуаз ичымазара иааит, ичымазара иаԥысит, иԥнагеит. Идунеи иԥсахит, рыцҳа, нас, иахьатәи хышықәса ари ҭоурых ианылоит, ари, нас, иара иџьабаа. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа аԥхынгәымза 16 рзы амш бзиахоит, ҭыԥқәак рҿы ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 20 25, ҽынла 27 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.